Mob ntshav qab zib lawm, twb mob los tau ntau lub xyoo lawm, twb mob los tau ntev ntev lawm es kuv muaj txoj kev tawm lawm. Hnub no muaj txoj kev tawm rau tus tib neeg uas mob ntshav qab zib. Yog tias koj twb mus kho ntau ntau yam tshuaj, koj twb mus nkaug insulin ntxiag los yog tias koj twb mus noj tshuaj ntau ntau yam lawm, tab sis mas zoo li tseem pab tsis tau rau koj li, koj tus ntshav qab zib nws pheej tsum hnub tsum hmo nce los lawm zuj zus xwb, thiab tsis tas li ntawd tseem ua rau koj phaub vog los yog tias koj tej tes tej taw to lawm zoo nyuaj nyuaj, zoo nyuaj nyuaj tuaj rau koj. Hnub no peb tus tshuaj Polytin ntawm no kuv ntseeg tau tias nws yog ib tug uas los pab tau koj tus kheej no kom zoo rau pom koj tib rau rau koj. Kuv mob ntshav qab zib, kuv tsis tau ob lub qhov loj li ploog es kuv tuaj ntsib kuv tus tub es nyob hauv lub tuam txhab tshuaj no, nws xa tshuaj tuaj rau kuv noj es yog no kuv zoo lawm tiag tiag, kuv noj tag peb xwm plaub xwm ces kuv txhais ko taw zoo tu qab nrho na, kuv tej mob los yeej zoo tu qab nrho, tsis muaj zog, qaug qaug zog los yeej noj rau yus yeej muaj zog rov qab tuaj li lawm. Hais qhia rau sawv daws tias kuv kho kuv zoo lawm tiag li, ko taw to thiab mob ntshav qab zib, tsis hais qab zib tsis hais plawv hais raum tsis hais siab, kab mob rau hauv peb cov mob ntses qab zib ces yeej muaj cov mob no nyob nrog peb na. Hais rau nej txhua leej txhua tus na, es txhob khuv xim nyiaj txiag, nyiaj txiag khwv tau mog, yus los ib zaug neeg xwb yus txoj sia yus khwv tsis tau, kuv xav li no ces kuv yeej kho tsis khuv xim li, no kuv thiaj li tau li no lawm na.